Iqeṣṣer akid-s, yenna-yas sɛiɣ yiwen n weɣbel, ilaq ad yi-tt-id-tefruḍ. D acu d aɣbel-agi? Yenna-yas yelli tuɣal ur tettaɣ ara awal, tuɣal teqqar-iyi-d de plus en plus xaṭi, nekkini ugadeɣ fell-as. Ameddakel-agi-ines qui est coach et psychologue en même temps, yenna-yas d acu i tebɣiḍ tura, amek i tebɣiḍ ad tuɣal yelli-k-agi? Yenna-yas nekkini bɣiɣ ad yi-d-teqqar yelli ih. Yenna-yas ilaq ad yi-tettaɣ awal, ilaq ayen as-iniɣ ad yi-d-tini ih, ur yi-d-teqqar ara xaṭi. D'accord, yenna-yas yelli-k-agi tebɣiḍ ad tt-id-tesmeɣreḍ keččini, i wakken ad k-d-teqqar kan ih. Ayen i s-tenniḍ akk ad k-d-tini ih. Yenna-yas oui, d annect-agi i bɣiɣ. Yenna-yas imaginons tura que yelli-k-agi-ni trebbaḍ-tt-id armi tesɛa 13 n sna, tettaɣ-ak awal, teqqar-ak-d kan ih, i leɛmir akk i k-d-tenni xaṭi. Yenna-yas ad twaliḍ amek i tecbeḥ yelli-k-agi-ni. Yenna-yas uzekka, yelli-k-agi, pour X ou Y raison, ad d-taf iman-is iked uqcic dans une classe vide, neɣ peu importe wanda ara d-afen iman-nsen face à face i sin yid-sen. Yenna-yas aqcic-nni ad yeḍmeɛ yelli-k-nni d-trebbaḍ ɣef ih ih kan, ad yeɛreḍ ad tt-ittaci.